Mba'eichajoaitépa che irũnguéra, che ha'e Raquel Medina, temimbo'e curso Licenciatura en Guaraní Ateneo de Lengua y Cultura Guaranimegua. Aime mbohapyha arýpe. Ko árape añe'ẽsemi peẽme ko'ã arajerekuéra rehe, España ñe'ẽpe he'iséva ñandéve las estaciones del año. Jaikuaaháicha jaguereko irundy arajere ary ryepýpe, oñepyrũva araroguekúigui, España ñe'ẽme otoño, oñepyrũ mokõipa peteĩ jasyapy ryepýpe, España ñe'ẽme el 21 de marzo. Ko araroguekúi he'iháicha ñandéve umi yvyrarakãkuéra okuipaitéma upéva upe arajerépe. Upéi jaguereko araro'y, España ñe'ẽpe invierno, oñepyrũva mokõipa peteĩ jasy poteĩ ryepýpe, el 21 de junio España ñe'ẽme. Upépe oúma ñandéve umi amandayvi ha yvytu'o'ysã. Upéi ou arapoty, España ñe'ẽpe primavera, oñepyrũva mokõipa peteĩ jasy porundy ryepýpe, España ñe'ẽme el 21 de septiembre. Upépe oñepyrũma yvyrarakãkuéra hokyũmba ha ñande yvotykuéra ipoty. Avei jagueromandu'a mitãrusukuéra ára. Upéi jaguereko arahaku, verano, oñepyrũva mokõipa peteĩ jasy pakõi ryepýpe, España ñe'ẽme el 21 de diciembre. Che irũnguéra ahendukase peẽme mbykymi peteĩ ñe'ẽpoty Emiliano R. Fernández rembiapokue. Tañatõi che mbaraka, las seis cuerdas tambohu, peñemboja lo mitã enteroite pehendu. Péina hasýpe og̃uahẽ ku tiempomi iporãitéva, yvypóra guive omombáy ombyetia'éva. Setiembre og̃uahẽ vove ipotypa ka'aguy, guyrami opa lajaite opurahéi ojeroky. Yvytumi oipeju ne korasõ ombovy'a, péva hína primavera. Péicha che irũnguéra og̃uahẽ hu'ãme che rembiapo ko arapegua. Tapeime porãite ha vokoiete jajotopáne ñane mbo'ehaoguasúpe.